Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Reynalda Giao, Richard and Jane Giao and family, Alain and Minnie Lakindanum and family, Constantine and Blessa Pimoir and family, JR and Kate Dabu and family, Jel and Migo Lakindanum and family, Jelo and Venice Lakindanum, Yoli Tayag and family, Conrado and Eufrosinia Mariano, Elisa Mariano, Lisalyn and Gelson Pasano, Maria Manuela and Vic Sarsagat, Maria Carmela and Carmelita Cueva, Jose and Julieta Tubil, Glenn and Janice Bermudo, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francisco Lasco and family, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Neddy Macalino, Ansley and Leah Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Joy and Chi Carreon, Ched Alfonso, Juliet and Pepe Tubil, Jocelyn and Elmer Eroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Emerito and Zenaida David, Emerson and Ken May David, Erica Zamer David, Zane and Kevin Manabat, Marco and Sion Manabat, John and Joan Ritis, Jobelin Gangcuangco, Ann Ronquillo and family, Abreta Manlutak, Manlutak, Medina and Polintan family, Noli Lagman, Christopher Dungo, Joy Gonzalez, Melvin Lagman, Harold Lagman, Miguel Mendoza, Mendoza family, Lai family, Ocampo sisters, Jose and Maria Yeyet Serrano, Ernesto and Paz Dabu. Para king birthday nang Jude Charmaine Rodriguez. Para king kayadwanan da ri Tess Calma and family, Teddy and Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlan Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Aisel and EJ Valentino, Joseph Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike Melody Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Joshua Angeles, Chi and Jay Carreon, Nina Gonzalez, Alicia Kayanan, Jerome McDonald, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Jeffrey and Jonan Reyes, Filomena Yuson, Chloe Angeline Co, Evangel Di Matulak, Dante and Tutet Torres, Claire Cassandra Maia, Michelle Pauline Deirit, Jess and Mel Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lay Nicole and Kyle Ocampo, Rodel and Jinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Mike and Diane Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, pamilya nang Macario at Encarnacion Pangilinan, Jonard Gangcuangco, Usta Reid, Erlinda Macaspac, Frances Joy Ocampo, Randy and Apoles Sanchez, Piches Ocampo, Nirik and Ara family. Para king kapaldanan da ri Ines Gosum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jeneline Bundalian, Consuelo Mendoza, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Nedi Macalino, Elieri Claire Malit, Rosita Malit, Josie Inco, Ferdy Ustimbaste, Bernie Saplala, Didi Abaya, Maria Luisa Min Felix, Cecil Manlutak, Jean Caburata, Marcelino Lagman, Paz Lintag Sason, Lucia Flores, Marieta and Rogelio, Edna and Joel, Roman and Tess, Welia and Rael, Raquel Ireneo Canlas, Consolacion David, Catherine Dizon, Irene Manlutak, Winifreda Gosum, Rufina Bauge, Natividad Ocampo. Para king kaladua da ri Caleb Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Marvin, Jose Boy Bituin, Edilberto Gosioco, Jose, Salvadora, Juan, Severa, Roberto Huang, Lorenza, Quinting, Mariano, Maria Luz, Lucila, Aurora, Castor, Maribel, Elpidio, Agapita, Maria Luisa, Ricardo Sr., Fortunato, Tomas, Eustaquio, Felicitas Roque, Leonardo Manlutak, Benedicto, Arsenio, Epifanio, Maria Hinco, Alberto Torres, Arsenio, Maria Cruz, Dolores Castro, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Luz, Reino, Rey, Ronnie, Ulfiano, Gordon, Honer, Jose, Jesus, Baby, Adrian, Emerenciano, Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Tungol Sr., Isabel Gonzalez, Gloria Lopez, Irene Magcalas, Simeon, Maria, Godofredo, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Alvina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalyn, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Rodolfo, Ramer, Maxima, Jose, Fortunato Lopez, Jose Maria Gaza, Jesus, Gloria Gaza, Terence Cameron Davis, Valentino Jaime Gaza, Marisa David, Cristina Gaza, Vivencia Ramos, Patricia David, Isidro, Maria, Erico Mariano, Jose Tantenco, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalla, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr. and Jr., Valenciana, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Jesus Tayag, Pablo Giao, Herminio Giao, Judita Uy, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Shoei Gozu, Maria Tayag, Rosalinda, Serapin Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Nicolas, Rafi, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Rodolfo, Ramon, Felicidad, Santos, Juana, Reynaldo Glayug, Leonardo Lagman, Joselito Castro, Simeon, Maria, Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlos, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Caleb Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Glizeria, Andrea, Francisco, Marvin, Conrada Maglalang, Carolina Santiago, Edna Garcia, Joan, Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervinda Lugdugan, Tessita David, Herminio Navarro, Vicenta Ocampo, Joseph Angeles, Norma Ross, Luz Teodora, Miguel, Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique Gatdula, Rosalina, Elena, Janet Hinco, Felix, Virginia Cuenco, Ricardo, Eduardo, Bernardo, Roberto, Agustin, Diosdado, Melanio, Nestor, Aurea, Lucila, Corazon, Elena, Ernesto, Norberto, Dominga, Angelina, Aaron, Gabriel, Julian, Anastasia, Carmelito, Rosario, Jose, Juanita, Nora, Renato, Victor, Isabel, Among, Francisco, Mendoza, Rosing, Manuel, Victor, Betty, Teresita, Socorro, Santiago, Andrea, Castor, Felicidad, Marcelino, Corazon, Leonides, Policarpio, David, Rosalina, Crescencio, Consolacion, Felipe, Leonicia, Jesus Soriano, Jonep Rodriguez, Paul Manlutak, Raul Manlutak, Macario, Encarnacion, Cleope, Jose, Leonor, Amable, Antonio, Venancia, Marianito, Peter, Willie, Eleuterio, Martina, Rufino, Natividad, Cesaria, Epifanio, Zenon, Engracia, Among Felipe Diaz, Dolores, Marcelina, Leonora, Benita, Jose, Crescencia, Rufina, Carlos, Emmanuel, Paulina, Sebastian, Julia, Romulo, Onofre, Dakayan, Consolacion, Manalang, Angelo, Arnold, Vicente, Mercedes, Felipe, Paul Christian, Philip, Vincent, Braulio Manlutak Junior, Nicolas, Apolonia, Herminia, Victoria, Pablo, Herminihilda, Felipe, Marvic, Antonia, Alejandro, Benita, Chantel, Regina, Roberto Pangan Junior, ding anggang kalad da king purgatoryo, lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Mipakatipun tamu king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning sinubli mabie Ginu, at ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun pu. Happy Easter pu kekayu ngan. Happy Easter mu naman pu. Kaniting aldo, gaganakan taya ing metung karing pekamaulagang kapagmasusyan na ning kekatamung Santa Iglesia. At ing kapagmasusyan a ini sasampulu ngana ing sablang kapagmasusyan na ning kekatamung kasalpantayanan. Kabang matula tayang papasyag at tatanggapan i Kristo a migtagumpe king kamatayan, sinubling mebie, at ngeni pagdala na katamung bayung pag-asa, bayung bie, bayung sabla. At ban kanita maging karapat-dapat tamung magmasusi kaniting misteryo nang Kristo, ganakan tala pamut sisian ding kekatamung kainan at pamikasala, at king lipnung kababan lub anyawaran tamu ing lunus at kapatawaran na ning Dios. Itamu ngan, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa, king aldo iti linupig mu ing kamatayan, at biklat me kekami ing paspul na ning bie alang kapupusan. King kapamilatan ning Anak mung bugtung, pagkalub mu sana kekami, king ikaming magmasusi king kafiestan ning pangasubli nang mebie. Ibayu na kaming lubus ning Espiritu mu, ba kaming mangaintulid subling mie king aslag na ning bie alang kapupusan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat ding Apostol. Nganang migsalitang Pedro, "Balu yu itang mangangaragul a bage a mepalyari king mabilug a bansa ning Israel, megumpisa karin Galilea, kaybat na ning binyag a penaral nang Juan. Balu yu itang tungkul kang Jesus ning Nazaret, nung makananu neng linyan ning Dios king Banal a Espiritu at king upaya. Uling ing Dios atyu keya, minta ya karing sablang lugal darapat mayap at pakayap karing sablang inalipnan na ning Diablo. Ngeni aku ampon ding kayabe ku, testigu kami king sablang depat na king mabilug a bansa ra ding Judio at king Jerusalem. Angga king pinaku re king krus, dapot king katlung aldo, pepasublian neng mie ning Dios, at pepakit ne e king mabilug a balen, nune karing mapilan a testigung pinili nang makapauna ning Dios. Ngeni ikami ring testigung deta, kasulu mi ya king pamangan at king pamaninum, kaybat nang sinubling mebie. Inutus na ing manaral kami king balen na, at patutuanan karela king ya ing tilduan na ning Dios, mukum karing sablang mabie at mete. Migsalita la tungkul kang Jesus ding sablang propeta, king ding sablang maniwala kang Jesus, tanggapan da king kapamilatan na ning lagyu na ing kapatawaran da ring karelang kasalanan." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Iting aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu't magsaya. Iting aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu't magsaya. Iting aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu't magsaya. Tumula tamu't magsaya. Pasalamat kayu king Ginu. Bustan yung sabian na ning bale ning Israel, lunus na manatili kapilan man. Gamat ning Ginu, pepagpanangupayan na. Gamat nang wana ning Ginu, miparangalan ya. E ku mate, nune mie ku, at ipasiag ku la ding dapat ning Ginu. Ing batung sikwil da, linto yang pekamayulaga, kaniti ing Ginu yang makirapat, makapagmulalang tangalan. Iting aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu't magsaya, tumula tamu't magsaya. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan kareng Colosas. Kapatad, mipasubli na kayung mebie kayabe nang Kristo. Inya, kailangan yu lang panintunan detang bage atyu karing banua, nung nu ya karin i Kristo, at makalukluk ya bandang nang wanan ning Dios. Isipan yu lang parati ring bage atyu karing banua, aliwa ring bage atyu keti king yatu. Uling mete na kayu, at ing bie a ngeni atyu kekayu, makapanpan ya king Dios kang Kristo. Dapat, king oras a mapakilala ya i Kristo, at ya ing bie yung tune, ikayu man mipakilala kayung kayabe na, at akarake na king ligaya na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. I Kristo, misakripisyu ne para king kekatang kaligtasan. Magmasusi tamung mitmung tula king Ginu. Ing Kordero, inatbus no ring tupa, at i Kristong bukud alang pamikasala, sinut no ring palpikasala kang Ibpa na. Ing bie ampon ing kamatayan milaban, at ing pamilaban e karaniwan a kapupusan. I Kristo ing prinsipe ning bie, mete ya man, mebie yang pasibayu, ban mag-ari kapilan man. Kekami sabian mu, O Maria, nanu ing ikit mu king dalan, ing mabie tune pin linub de king kutkutan, i Kristo kaybat nang mibangun, ikit keng mitmung kaligayan, ding angeles tilu karin patutu, telang pamburul alang laman karelang tuturu, mibangun ne Kristong kakung kapanayan, karin Galilea, karin pakitabnan. I Kristo tune ping balu tana, ibat king kamatayan mibangun ya. O matagumpe Ari, pakalulu ipakit kekami sa, ban bayung bie akamtan mi. Amen. Aleluya, aleluya, aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Kanitang mumuna nang aldo ning paruminggu maralumdum pa, i Mariang tubu Magdala minta ya king kutkutan. Ikit na king ing batu makalako ya king pasbul na ning kutkutan. Inya milayi ya pin at minta kang Pedro, at king metung pang alagad a pakamalan nang Jesus, at ngara, "Kinua re ing Ginu king kutkutan, at e mi balu nung nukarin de binili." Inya i Pedro linwal ya kambe na nitang metung pang alagad balang munta king kutkutan. Miyagnan lang milayi deting adua dapot itang metung a alagad a auna ne, pablasang mas malusu ya kesa kang Pedro. Mumuna yang miras king kutkutan, siniro ya at ikit na king kilub ing telang lienzo, makabili king gabun, dapot e ya melaus king kilub. I Simon Pedro kanita a katuki na karas na, tambing yang melaus kilub na ning kutkutan at ikit no king gabun ding telang lienzo. Antimurin itang imalan a penakap da king buntuk na. Iti e re kayabe ring telang lienzo nune makatuklip ya at magdili-dili king metung a lele. Kanita itang metung a alagad a makaunang miras king kutkutan linub ya naman. Ikit na at sinalpantaya ya. Angga ketang penandit a ita, e ra pa atalastas ing sasabian na ning kasulatan, king sukat i Jesus ing subli yang mie. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun kekayu ngan. Pwede yu pung paki-greet Happy Easter ding kekayung kasiping. Happy Easter. Ot deng mapilan kekayu, lupa ko pang Biyernes Santo. Our celebration today actually encapsulates everything we celebrate, everything we profess, and everything we believe. Because this celebration is the summit, the fulfillment of all this celebration. Because it points out to the very core of our faith. I Kristo a migtagumpe king kamatayan, sinubli yang mebie, at ngeni, atyu ya busal tamu, daralan ne ing masalang bukas, mipnung pag-asa, at mitmung pamibayu. That is why if we are going to define the word Easter, Easter actually means the feast of the fresh flowers. Kapiesta na ning pamanyariwa da ding sablang tanaman ampon bulaklak. Isn't it every time we see and even notice the blooming of something, potang akakit tayang mibubukadkad ing metung a tanaman, ing metung a bulaklak, metung yang paganakan na ning kekatamung panibayung bukas. Na ating metung a bayung pag-asa, na ating metung a bayung bie sisibul, na ating metung a bayung tagumpe, at migit king sabla, ating metung a bayung kapanayan a makasadya king kekatamung arapan. And our celebration of Easter is a celebration of our victory, of our triumphant entry and reality. It is actually a celebration of new beginnings, of new openings, a celebration of new dreams, a celebration of new tomorrow, and a celebration of a brighter future. O yan ing papalto na ning mismung kapagmasusyan tamu. At o yan ing papaganakan na ning Kristong sinubling mebie a papasyag tamu. Anya pin, nung apansinan yu kaybat na ning limang Domingo, kaybat na ning kekatamung pamanagulele, kaybat na ning kekatamung mismung kalungkutan at pamagpigil king sarili, o ini ngeni itamu, dimdam tayang pasibayu ing Gloria in Excelsis Deo. At kaybat dimdam tayang pasibayung mipasyag ing Alleluia. Because we are the children of light. And we are the reason of this resurrection of Jesus. Kaya pin palagi tamung kakanta, itamung Kristiyanu, ing sasabian tamu, "Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay, masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay." Dahil ang kahulugan ng buhay ng Kristiyanong masayang tunay ay nasa katotohanan ni Kristong muling nabuhay. Jesus was able to endure everything, and he willingly accepted and embraced even his death, because he knows that his life, his death, will give us new life. If we could only understand the reason of Jesus, that his passion, death, will lead us into the celebration of the resurrection, we will never experience the agony and pain of the Good Friday. Nung antindian tamu mu sana ing sangkan na ning Ginu, e tamu mangalambut, magisan pag-asa, pagal ampong lungkut, king aldo na ning kayang pamaylasa ampong kamatayan. Simply because that Good Friday points us to this celebration of Easter. kaniting kapagmasusyan na ning pamanyubli nang mebie ning Ginu. Anya pin nganang San Pablo karing keyang sulat, ing nung i Kristo e ya sinubling mebie, nung i Kristo menatili ya king kamatayan, alang kwenta ing sabla tamung paniwalan, alang kwenta ing sabla tamung gagawan, at migit king sabla, ala tamu ngan ngeni mititipun keni. Because the very core of our faith, the very core of our mission, and the very heart of what we believe is that Jesus is alive. And we are being sent for us to proclaim Jesus, ing sinubling mebie, mabie yang tutu. Ale-aleluya. Migtagumpe ya king kasalanan at king mismung kamatayan. How many times have you chosen death for you to give life? Pilang beses yu nang pinili ing mate at ing magkasakit, bang kanita asublungan ye ing bie da ring taung pakamalan yu? Ikayu pung pengari, how many times have you chosen death for you to give life karening anak mu? Pilang beses mung piniling pibatan ing pamangulila king kekang pamaglaut at pamagobra king aliwang bansa, bang kanita adinan mung masanting a kabiayan ampo pang sitwasyun ding kekang anak at pamilyang pakamalan? How many times have you chosen death? Metua na kang dalaga, metua na kang bayung tau king kekang pamagobra, bang kanita asustentuan mu la mu ding kekang paunakan ampong kamag-anak a mamasa keka? How many times have you chosen death? E me pibabatan me ing asawa mu, agyang paglokuan na ka, bang kanita manatili ya mung buu ing pamilya yu? Pilang beses kang mengapuyat king kekang pamanagaral? Pilang beses kang migsakripisyu bang kanita mayari ka mu king pangarap a panagimpan mu? How many times have you chosen death? Pilan beses mu neng susuyuan ing paglolon mu? Pabanua? Aduang banua? Anggang ngeni e na ka pa pakibatan. How many times have you chosen death for you to give life? The celebration of Easter actually reminds us that Easter offers us a new beginning, a new reality, a new possibilities and potentialities. Easter offers us new life. And if you are willing to give up your own life for you to give life to others, that is your Easter. It is a Good Friday to you, but it is a resurrection and an Easter celebration to other people who benefited to your own sacrifices and death. And that is Jesus. Only if we could understand His reason, we will understand His passion, death, and resurrection. E ku pu balu, 2 years ago, atatandanan ye pa ing pelikula da ri Marian Rivera ampo pa i Dingdong Dantes. Ing pamagat na, Rewind. Atin kung metung a buring eksena karin, yapin itang anyang i Dingdong Dantes, mete ya ing asawa na, at he was totally devastated, disoriented. He was totally at lost. At kaybat, atin kitang representante na San Pedro, bigla yang linto king karalumduman na ning kayang bengi. Kaybat bigla nang kitang, "Hindi ba pwedeng ako na lang ang mamatay? Bakit ang asawa ko?" At anyang pagsisyanan na, mekipagdilya ketang representante nang San Pedro, at kaybat mebisa ya, Mag-rewind ing egana-gana, magbalik ing kwentu, magumpisa anyang mabie ya ing asawa na. Bang kanita makabawi ya i Dingdong Dantes, he was given a chance, opportunities to settle things. But after that, he will die. At anyang miras na kayari na ning makabang panaun o mapilan a aldo, pigkalub da kaya, mekabawi ya, masaya ya, ikit na ing egana-ganang mengapalyari, anyang panamdaman na ing lugud da ring kayang pamilya ampong pakamalan, kanita ne man kuanan o makua ing bie na. Anyang tutugtug ya ing anak na king entablado na ning eskwela, kanita ya meskup a salu, mete uling miras na ing oras na. At anyang kawani ing kaladua na king katawan, mikit lang pasibayu nitang representante nang San Pedro. Kaybat ngana, "Hindi ba pwedeng hindi na ako mamatay? Masaya na kami. Kasama ko ang pamilya ko, ang anak ko. Mahal na mahal ako na ang asawa ko. Nagbago na ako, ibang-iba na noong una. Hindi ba pwedeng hindi na ako mawala?" Nganang mekibat nitang kasabi na, "O sige," ngana, "istung e ka mete, e ya makilala anting metung a pekamagaling a chef king mabilug a yatu ing asawa mu, at e ya makapanalakad dakal a restaurant. Istung e ka mete," ngana, "ing anak mu e de tangalan anting pekamagaling a organista king kapanaunan na. E de kilalanan king miyaliwang bansa ing gelingan na. Pero, istung mete ka, istung mewala ka, all these realities will be achieved and given to your wife and son. But that can only be happen when you die." And we know the rest of the story. I Kristo, makanyan ing gewa na. Sige, e ne pilinan ing kamatayan, e ya magkasakit king krus, pero manatili tamu king karalumduman. Nung i Kristo e ne piniling kaulan ing kayang krus, e tamu pagmasusyan ing pamanyubling mebie. Nung i Kristo e ya dinatang keni anting taung kalupa tamu, we will never experience salvation. That can only be happen if he will undergo his passion, death, and resurrection. How many times have you chosen death for you to give life? In a little while, we will renew our promise of baptism, the rejection of Satan, and the profession of faith. Metung ya sanang paganaka, kabang babayu na ing kekatamung binyag, at kabang babayu yu ing kekayung kasalpantayanan kang Kristo. Metung ya sanang paganaka na itamu, manatili tamung anak na ning sala. At uling anak na katamu ning sala, e tamu milalako kapanayan, e tamu kagigisangan sangkan, at e tamu mimina kapilubluban to continue our journey. Because the promise of resurrection is always victory. Whatever situation you are into, whatever struggles and difficulties you are experiencing right now, hold on. Wake up. Because Good Friday is done. We are now in the Easter season, shouting, "Ale, aleluya, sinubli yang mebie ing Ginu." Amen. Talakad tamu pu. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, itamu man mikutkut tamu kambe nang Kristo king binyag, ban kambe na mibangun tamu king panibayung bie. Ngening miganap na ing kapagmasusyan na ning Kuaresma, Ibayu talang miyuman ding pangakung miyapse kaniting mengabinyag tamu, inyang sikwil taya i Satanas, at pengaku tamung sumuyung tapat kang Kristo king banal a kapulungan Katolika. Kaluguran kung kapatad, agkatan da kayung pasibayu, bayuan ing pamitabi king marok at king pamangaul ning kekatamung kasalpantayanan. Kukutnan da ko ngeni anting metung a banal a kapulungan, sasakwil yu ing kasalanan, ba kayung mie king katimawan anting anak na ning Dios? Opu, sasakwil ke. Sasakwil yu ing pamanamuyut ning dewakan, at paimburisan yu ing pamag-ari na ning kasalanan? Opu, sasakwil ke. Sasakwil ye i Satanas a ibpa na ning kasalanan, ampong prinsipi na ning karalumduman? Opu, sasakwil ke. Sasalpantaya kayu king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon king labuad? Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu kang Jesucristo, a Anak nang bugtung at Ginu tamu, a mibait kang Nuan a Virgen Maria, mipaku king krus, mete at mikutkut, sinubling mebie at ngeni makalukluk king wanan na ning Dios. Opu. Sasalpantaya kayu king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad ring kasalanan, king pangasubli nang mie ning katawan at king bie alang angga. Opu, sasalpantaya ku. Ing Dios a Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo, pigkalaman na katamung panibayung pangabait king danum ampon king Banal a Espiritu, at pepatawaran na la ring sabla tamung pamikasala. Papanatilyan na katamu naman sana king katapatan kang Jesucristong Ginu tamu, mangga man king alang angga. Amen. Kapatad, busal ning tula ampon sayang pawaga na ning Pasku, taimtim tamung manalangin king Ginung Dios, ban nung makananu nang malugud pekiramdaman ing panalangin ampong panigapunan ning anak na, makanyan na mu naman burian lingusan ing kekatamung kalukan ampon kapagkumbaban. At karing balang panalangin nga tamung makibat, Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing pastul ding kaladua tamu, ban ing kawan a penabala na karela ning mayap a pastul, panimunan de king isipagan ampong kalingapan, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para king mabilug a yatu, bang mag-ari kaya ing kapayapan a pagkalub ning Kristo, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing kapatad tamung daralan kasakitan, ban ing lungkut da mialilan tula, tulang e na alako karela ning ninuman, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing parokya tamu, ban yang maging matibe nang talapatutu ning pangasubli nang mebiang Kristo, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. O Dios a Ibpa mi, balu mi king bie nang kasalukuyan ning tau pagarian ne ning meyayaliwang kalipitan ampo pan kasakitan. Tingiran mu sana ing kayadwanan da ring talasuyu mu, at tanggapan mu sana ing dalung ampon pengaku ra, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O malugud a Ibpa mi, iti sanang sakripisyung panibatan na ning bayung bie ampon pagkabie para king banal a kapulungan mu, matula me sanang tanggapan kekaming magmasusing mipnung tula king pangasubli nang mebie. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man. O Ginu, lalung-lalu na kaniting panaun a miyain ya i Kristo ing Paskua mi. King kapamilatan ring anak ning sala, mengabait la king bie alang angga, at mengabuklat la ring pasbul ning banua karing keka sasalpantaya. Ampat king kamatayan na, mengayatbus kami king sariling kamatayan mi, at pangasubli nang mebie, mipasublian kami ngan mebie. Inya sa't maglapo king tula, daralan na niting Pasku ring sablang tau king mabilug a yatu. Magsaya la. Antimurin ding sablang upaya ampon anghel ning banua. Daralit-daralit la king ligaya mu alang tuknang, ngamingan ngening masayang pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri. Pirasu ne ing tinape at dinuang ne iti karing keyang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka ampon pinuri, binuang ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, keta mipatawaran la ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. At layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu. At keni inaus mung mitipun kaniting maligayang aldo ning pangasubli nang mebie Kristong Ginu, a king keyang tutung katawan. Ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino at Pasiano ding obispo mi, ding sablang obispo, pari ampon diakono, at deting kekang anak a inatbus nang Kristo, ing banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan na ning pangasubling mebie. King pakalulu mu idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, ing Indu na ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol mu, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristo, Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting anak na ning sala a mipapasyag king sinubling mebie Ginu, maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan na ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan karing sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan, agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni king mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nio i Kristo ing sinubling mebie Ginu, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu itamung mayaus tanggap keya king banal a komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Amen. Mapilan a kapabaluan mu pu, bukas angga king Sabadu atin tamu pung misa anti kapagmasusyan na ning oktaba na ning Paskua. Lunes, Miyerkules, ampo pang Biyernes, ing oras na pu ning kekatamung misa alas 5:30 ne ning gatpanapun. Martes, Huwebes, ampong Sabadu, alas 6 ne pu ning abak. Sana makapakiabe kayu kareting kapagmasusyan, anting kapagmasusyan tamu king oktaba na ning Paskua. Bukas pu, kayari kalupa na ning akaugalian tamu, itamung taga Betis, kayari na ning misa, ilual taya ing prosesyun nang San Jose, ampo pa ing sinubling mebie Ginu, at agkatan da kayu, ikayung sablang karpintero, dudukit, at ating kagiwan king nanumang paralan ing makapakiabe king prosesyun, anting tanda na ning kekatamung pamipasalamat ampo pang kasalpantayanan. Dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Talakad tamu. Manalangin tamu. O maganakang Ibpa mi, lingusan me king alang kupas a lugud ampon ganaka mu ing banal a kapulungan mu. Ban king pamibayu na lub king kapamilatan da reting misteryo ning kaligtasan, apangaintuliran nang kamtan ing ligaya na ning pangasubling mebie. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Iduku yu ring buntuk yu at manigapu king bendisyun na ning Ginu. Bendisyunan na ko sana ning Dios a lubus mayupaya, kaniting solemnang pamagmasusi king kaligtasan, at malugud na kayu sanang ilisya karing sablang panganib na ning pamikasala. Amen. Ngening ya, biryan na kayung sibli king pamangaintuliran king bie alang angga, king kapamilatan na ning pangasubli nang mebie ning Anak nang Bugtung, pagkalub na naman sana kekayu ing ablas na ning bie alang kapupusan. Amen. Ngening ikwa yu lang gimpanan king aldo na ning pamailasan na ning Ginu, at ngening magmasusi kayung mipnung tula king fiesta na ning kaligtasan, pangaintuliran yu sana kambe na mu naman ning saup na, ing miras kambe ring pusung mangapnung tula ketang kapagmasusyan king alang anggang ligaya. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, i Kristong sinubling mebie, ipasyag taya karing sabla. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya.